Nyob zoo yom ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj yuav los tham txog ib qho ntawm cov uas qhob mus, mus copy ntawm lawv tej qhov los yog lwm phooj ywg tej los copy duab copy nkauj tej ntawd los, es ua rau yus coj los ntsaws tom yus lub qhov mas yus ho saib yus xooj USB no na yom, ua cas ho tsis pom cov qhob mus kuv mus copy los ntawd. Yog ua cas kuv nco tias kuv copy tau lawm tab sis kuv coj los tom no kuv ho tsis pom yom. Yog li no, hnub no kuv yuav los qhia tias lawv kuj muaj coob coob leej ntau tus kuj qhia qhia lawm thiab, tab sis lawv kuj tsis tau ua clip video, lawv kuj tsuas tias qhia phaj no ces maim xi dees rau kom sawv daws mus qhia li ntawd yom. Tab sis hnub no kuv yuav los qhia me ntsis, qhov no yuav qhia rau cov tsis tau paub xwb, nej cov kawm txawj kawm ntse paub los thov zam lub txim na, uas coj los qhia rau cov uas nyob tom vaj tom tsev. Xyoo no phab nyaj covid thiab kuj los kuj tawm tsis tau nyob qhov twg, kuj nyob hauv tsev thiab xwb. Yog li no yuav muab coj los qhia rau peb tsoom kwv tij sawv daws, cov tsis tau paub ho los nrog kuv kawm, cov paub lawm los qhov no yog ib qho yooj yim xwb, kuj txhob los saib thiab. Saib tsam tias ua cas yooj yim luaj yog tseem los qhia thiab no yom. Tej tug kuj yuav nyom li ntawd tab sis kuv tsis xav li cas na, kuv qhia rau peb cov uas tsis tau paub yuav kawm coj los siv rau peb yim neej los yog los tej cov nyob tom tej hab sawv tom tej hav nyom los kuj tsis paub kev khais vib thi no thiab yom. Yog li no kuj los saib xws li kuv yuav, nws yuav muaj qhov teej npus xom thiab kuv yuav daim duab no yom. Daim duab no yog duab puag thaum nag hmo kuv tseem hluas yom, nyob rau qhov no. Ces kuv yuav nkaum ob daim duab no yom, nej yuav pom tseeb tseeb tias qhov no thiab qhov no. Yog li no, thaum koj mus copy los ces koj copy lawv lub qhov no rau koj USB na yeej pom tseeb tseeb li no, tab sis thaum koj coj los xiab na, ua cas nws tsis pom lawm. Nws tsis pom li cas, tsis pom li zeg no ntag, zeg no nej saib yuav pawv ntag. Ces zeg no nej saib tsis pom lawm yom. Yus cov qhob mus yus copy los rau kuv xooj no, kuv muaj lub npe nyob no, copy los puag ta muaj tias teej npus xom thiab muaj daim duab, puag ta kuv qhib qhov no, tam sim no nws tsis pom lawm. Yog nws tsis pom lawm yuav ua cas, yuav ua cas peb thiaj pom yom? Yog li no nws yeej muaj vib thi mus thiab. Yog koj qhib tsis txhua zaus ces koj yuav tau mus show yom, koj mus show koj cov qhob mus, show folder option los mas thiaj pom koj cov qhob mus nyob rau hauv koj lub USB no. Yog tias koj tsis mus show li no ces koj ntsaws kiag koj lub USB los na, ces koj pawj kiag ces koj qhib ces yeej tsis pom li os. Ces txhua zaus koj yuav tau mus show, show koj mus qhov twg, mus qhov tias organize, qhov organize na. Yog nej cov yog Windows 7 ib yam li kuv lub ces nej mus ib yam no na. Yog Windows 8 tej zaum yuav nyob rau zaj thaj tsam no. Windows 7 kuj muaj ib qho nyob no tab sis kuv no kuv yuav qhov loo tshiab nws tsis tawm yom, nyob rau zaj ntawm no. Ces nej mus qhov tias organize, qhov no ces nej los rau qhov tias folder no na, kab ntev ntev no na, kab folder and search option no, nej tiv rau qhov no. Ces nej los rau qhov tias view, mus tiv rau qhov view no na. Nej yuav nkag siab nej yuav pom view yom, tiv rau qhov view. Ces qhov no nws sau kab saum toj nws tias tsis xam maj yuav show tau cov uas vem lav muab npog los yog vem lav muab xiam rau hauv lawm. Tsis xam maj show, koj xav kom show ces koj tsum tiv rau qhov show no. Show no mas nws thiaj tias, nws thiaj mus show rau koj pom. Thaum koj tiv rau li no lawm ces koj yuav mus cas ntxiv, koj yuav tsum tau mus nias rau qhov apply no, tawm los rau qhov OK no. Tam sim no tawm los na, tawm qhov tias teej npus xom mos 7 2019 thiab daim duab ib na, daim duab ib daim no na. Kuv twb qhib rau nej saib yom. Daim duab ib, duab ib. Nag hmo thaum kuv tseem hluas cov hluas nkauj no nws twb mus ua nws neej tag lawm tab sis daim duab tseem nyob nrog kuv, tseem khaws cia tau saib dab muag thiab. Ces nws kuj pom muab phob li no los, li nej pom no muab phob yom, nws tsis tseeb os. Ob qho nws muab zais lawm na yom, vim lawv muab xiam na. Kom lawv nim na, kuv nyuam tus yaj tias kom lawv nim vim lawv muab xiam ces tsis pom zoo li no yom. Koj txawm mus qhib hauv no los tau ib co mob phob na, pom ib co mob phob li no. Ces yog li no, koj mus qhib txhua txhua zaus ces koj yuav tau mus show tas zog. Yog koj tsis show ces koj tsis pom cov qhob mus. Yog li no peb tsis xav show yom, yuav muaj vib thi keb, ces peb nrhiav vib thi los keb. Vib thi los keb kom tias yus tsis xav show ces yus yuav tsum tshem tawm qhov ntawd. Ces yog li no, thaum kuv saib tag kuv pom lawm, tus txawj ces nws yuav mus show ces nws thiaj pom. Tus tsis txawj ces nws tsuas yog kawm los ntawm hav nyom li peb hais, yus tsis tau mus nrog luag tej kawm txawj kawm ntse ces yus los ces yus tsuas yuav coj los siv xwb, ces tej zaum yus yuav tsis paub no yom, ntsia tsis pom, tsis pom no ces teb rau lawv tias tsis pom no xwb yom. Ces thaum no ces yus rov qab nkag qhov no, yus qhib tag ces yus rov qab mus qhov qub dua, mus qhov view, ces yuav rov qab los tiv rau qhov saum no, koj saum toj los nias rau qhov apply, ces mus rau qhov OK. Tam sim no tsis pom na, nws pawv li qub os. Qhov rau tias koj show mas thiaj pom, ces vim lawv noj na yom, vim lawv muab xiam nkaum ces koj show thiaj pom, koj tsis show ces tsis pom. Yog li no, peb los keb qhov nqaij nqaij tias koj tsum los sau lub qhov niag ntawv nws tias show dot back. Qhov no yog qhov sau tias kom mus show cov qhob mus hauv, tshem tawm qhov vim lawv muab npog nws rau los rau koj es kom koj qhib tsawg tsawg zaus, koj muab koj lub USB ntsia tsawg zaus los nws, koj txhob laib mus show no yom, nws tawm los nab taj ib yam li cov tshiab tshiab uas nej pom ntawm no na, tawm los li no na, es nej thiaj tsis laj mus show no yom. Ces yog tam sim no kuv twb sau los no lawm ces qhov no yog qhov yooj yim xwb os, nws tsis yog qhov nyuaj yom, tsis muaj teeb meem rau leej twg. Muaj tej tus tias ua cas yooj yim luaj muab coj los qhia, vim tias peb xuam coob nyob pem roob toj siab, peb kawm tsis tau txog ces peb yuav tau kawm, yam peb tsis paub no yom, lawv tej tseem kawm dhau tag lawm los yus tsis tau kawm ces yuav tau kawm na. Ces koj los qhov no ces koj tsum tiv, koj double click na, double click ob zaug na. Kuv double click nej saib ne, nws tawm los no yom, nws kuaj xoj, nws tias Windows 24 no, nws system 32 bit, kuv lub Windows no Windows 32 bit no. Ces kab ntawv sau qhov no na, sau qhov no, ces qhov no yog qhov yuav mus tshem tawm qhov nkaum, qhov tus vim lawv muab lub folder no xiam, nws yuav mus tshem tawm kom nws pom tseeb tseeb, kom nws show los rau ntawm nab ntawm no na yom. Nws show rau ntawm nab ntawm no, koj ntsia tsawg zaus los nws show rau qhov no. Vim cas nws ntev luaj li? Ua cas nws ntev luaj li? Rau qhov nws yuav kuaj xoj ib lub folder thiab ib txoj nkauj zuj zus rau hauv no na. Nws yuav kuaj xoj ib lub zuj zus na. Yog thaum nws kuaj xoj laib lawm, nws tshem tawm lawm ces lub program qhov uas niag sau show mus tshem tus vim lawv no tawm los yog qhov show no tawm no ces nws qhov no na yom, nws mus tshem tawm tag ces nws qhov no yuav ploj ces yuav tawm yus qhov ntawv vim lawv muab xiam rau hauv thiab yus cov duab lawv, vim lawv muab npog rau hauv, vim lawv xuas ib lub yog khaj pauj los yog folder pauj los rau koj na yom. Ces ua siab ntev tos ib pliag na. Yog tias kuv ib txwm siv los yeej laib na. Txhua qhov txhia qhov chaw yom, lawv yeej txwm siv los lawv cov tub txawj ntxhais ntse kawm nyob rau maj vim thab nyas lais eej xaj lawv cov kawm ne, tam sim no tawm los lawm, pawv lawm laib, yog nej pom tau tias laib tawm los qhov no na, tawm los qhov no lawm. Ces kuv pub nej saib dua thiab, saib puas zoo li puas tas. Nws tawm los nws muaj xim tshiab tshiab, nws tsis nphob li los, nws tsis nphob lawm. Daim duab ne, daim duab zoo cas, daim duab kuj muaj qhov tshiab tshiab thiab, nws kuj tsis nphob thiab. Yog koj tiv qhov no kuj tawm los thiab. Yog li no ces kuv yuav los qhia li no xwb rau peb cov uas tsis tau kawm kom coj mus siv kom tau txais txiaj ntsig. Ho cov kawm lawm los yeej yooj yim txhob los saib thiab. Ho mus kawm rau lwm yam, qhov no kuv qhia rau peb cov tsis tau kawm xwb. Nyob tom vaj tom tsev leej twg cov memory muaj teeb meem li no los kuj mus sau raws li kuv qhov no. Yam kuv qhia nej sau raws li qhov no ces raws li lub no ces tej zaum nws yuav laib.